Si tu te sens perdu dans ta vie, cherche pas à avoir une nouvelle réponse dans l'immédiat. Coupe le bruit pendant 7 jours. Garde tes réseaux sociaux uniquement pour poster ou pour répondre à l'essentiel. Coupe toutes les news, les podcasts, les bruits de fond, les notifications et à la place, tu marches 30 minutes par jour. Le but en faisant ça, c'est pas de devenir un moine, c'est d'entendre ce qui revient quand plus personne ne pense à ta place et que plus personne ne parle. Peut-être que t'es pas perdu, peut-être que ta propre voix s'est simplement noyée parmi celles des autres. Et c'est ça pendant 7 jours, et si ça t'aide, continue-le pendant 30 jours. Et si toi aussi tu veux reprendre le contrôle de ta vie, abonne-toi.